Nraja ad d-adfen cwaya aytmatneɣ bac ad nebdat. Lmuhim, ad nebdat ay aytma, ḥennu vidyu qa ad iqqim da taf ad ẓan aytmatneɣ. D amezgaru n Ramaḍan mubarak. Tmenniɣ-axem ad d-yadef in ca Llah s ṣṣeḥḥa d rehna, ci n rexburat sfaruḥen. Tsemma 2 n Ramaḍan truxa, necni neḥzen, necni nxeyyeq. Lwalidin-nneɣ xeyqen, iḥamucen ikkuḥen xeyqen, iwessura xeyqen, Arif ikemmer ixeyyeq. Manaya kulci ssabab-ines d lmexzen aḥeffan, tsemma yugin ad ikkes ɛad ifassen-ines x Arif. Zuɣ ad ssiwreɣ danitin d amezgaru, wa k-s-bdiɣ x lustad-nneɣ ameqqran Jellul. 6 n Ramaḍanat ay aytma ḥennu, igi sseɛda tsemma bɛid x ḍawa-ines, x temɣart-ines, x yemma-s ḥennu, x Arif ammen ikmer. 6 n Ramaḍanat u pobrecito. Ramaḍan d aneggaru tsemma ira ɛrayen iḥaḍ-d xes, wenni qbel ma ten-ṭṭfen, ira swejden i pauvre-iten ijj n programme, bac ad ẓad iwdan tsemma ya marka wur ɣasen. Ira swejden i pauvre-iten tsemma ijj n programme, bac ad gwan tsemma x rkampawat, ad tseddaqen x i pauvre-iten, lmubadara-ya ira tsemma qtarḥen-t-id aytmatneɣ, wala iɛjeb-as lḥal tsemma, teɛjeb-as lmubadara-ya. Men beɛd, ihwa-d xsen rmexzen, s txun cayx uzeǧǧif, itkaten tsemma gi lakuftirat, iraḥ ad asen-iṭebbeq ttuham-nni xes netta, iraḥ ad asen-issas qemmis n rḥam ttuham tsemma-nni xes netta. Lakin ay aytma ḥennu, čmin tefka tsemma g aytmatneɣ mi zi-ḍḥan am yanitin, ntaf anna necni min nga danitin, groupe ɣu ɛad min ɣa neg, ntaf-it d walu, mara d kad ad t-id-tessemsagad ag min gin i pauvre-iten aytmatneɣ. Muhim ay aytma ḥennu, ɣari da ci n nnuqaṭ axsent ssiwreɣ, ay d ijj n rebɛa nnuqaṭ axsent ssiwreɣ. U d awal wi sfaruḥ ay aytma ḥennu. U d awal ad ijj n ḥajet sfaruḥ. Amezgaru ay aytma ḥennu, zuɣ ad bdiɣ s lbaydaq i d-issekk rmexzen. Fi lḥaqiqa issekk-d tnayen lbayadiq. Issekk-d lbaydaq رئيس مجلس حق الإنسان. Ḥaca wa lillah ad yiri wenni tsemma lḥuquq linsan, d ijj n lbaydaq nniḍen umi qqan deuxième. Lianna deuxième tabeɛ lmuxabarat n Lmeɣrib, tabeɛ rmexzen, d cahgi ljarima. Lmuhim, qaɛ min ituqiɛen g aytmatneɣ g Lmeɣrib ammen ikmer, tcak dags lqana-nni ḥacakum n zzber, umi qqan deuxième. Tmenniɣ zeg aytma ḥennu, tenni lidaɛa-nni tenni ur ttaɣin ci, ad qeḍɛen nihaiyan, lianna tesɛedda-d din ɣa lfasad, tesɛedda-d dinni tsemma ɣa min ɣa yessekken iḥamucen-nneɣ, tḥamucin-nneɣ tsemma x uzeǧǧif. Ad nedwer ɣer lbaydaq-nni n Lyazami, ntsekken danitin, tsemma ssekken-t-id ɣer lberlaman, bac ad issiwer. Wenni aytma ḥennu, d amezgaru, tcekkaɣ aytma tsemma n-d-iqerɛen yemma dinni lmella, tanitin tsemma tcekkaɣ aytma ḥennu, tsemma n-igi lmubadara-ya tanitin. Maca nec twariɣ-t d ijj n ḥaja nniḍen. Mux twariɣ nec? Twariɣ ssiyid-a wanitin men beɛd umi dɣa-yas issɛda lmisaj-ines, tafeɣ bezzaf d iwdan ttiyyaben-d ifututen gi Facebook, qqan-ak qa wa ɣu itmettil bu ḥuquq linsan, Qa wa d lbaydaq, qa wa d lmexzen. Necc qqaɣ-asen i yiwdan-a, min teqqamem yaɣ-akum lḥeqq. Maca llum mi xef iǧǧa xnex necni. Necc min d-qqaɣ necni, smuniɣ-d ixef-inu, smuniɣ zi ṭṭarf. Bac ur d as-teqqam ci qa Bilal qa tsemma issawar xnex necni ittu ixef-ines. La, ssawar x uɣa llix ixef-inu. Mizi? Ssiyed-a wanitin, necc twariɣ, qa necni min nkaz danitin groupe ma yuqarib ɛam d uzgen, yusi-d netta iɛejjen-anex tgina. Yusi-d, tsemma yesseḥḍer lmisaj-ines, yesseɛdaq-aneɣ tiwriqin-ines d wenni netta. Lianna dagi lberlaman, tamnen s tewriqt d stylo, d lmisaj, d dduṣṣawat, u timnem ci tsemma deg waɛd gi ccariɛ, kulluna Lmejjawi, kulluna Jellul, kulluna Zzefzafi. Tamnen, xeddmen cwiṭ u xelli s tewriqt d stylo. Necnin qbel ma d-yas lbaydaq-a umi qqaren Lyazami ɣer lberlaman, nqeddem ci n dduṣṣi i lberlaman, nqeddem ci n lḥajet tsemma n ttaɛdib i gin i aytmatneɣ ɣer lberlaman, nqeddem tsemma umi ra ceqqen di wurax aytmatneɣ g Imzuren d Lḥusin, nqeddem ci n leḥwayej zi manaya? Lianna iwdan ɣa ixedmen tsemma ddeqqa-nitin leḥwayej, ɣa iqeddmen ddeqqa leḥwayej ɣer lberlaman, necnin ira ntxewwan-iten. Ira ntegg-asen-d ideblijen x uzeǧǧif d azeggaɣ, ntxewwan-iten, neskar-iten gi lxedmet, yeɛni bnadem iqreɛ x yinni tsemma n ixeddmen s tewriqt d stylo, neɣ yessiweḍ lmisaj. Ijja tsemma beɛḍ, ur d-smuniɣ bu zi ṭṭarf, walakin belɛaks, daɣ iwdan ipubriten teffɣen tsemma s nniyyet-nsen, teqqsen-asen lmuxtaṭafin, teqqsen-asen lɛaila lmuxtaṭafin. Maca iwdan neɣ ixedmen ay aytma ḥennu suytma ḥennu s tewriqt d stylo, ad ɛerran ddewla n l'irhab, ad ɛerran ddewla ɣ ufitar, nxun-iten. Donc, danitin ay aytma ḥennu min yuqɛen, ag lbaydaq-nni wenni ixeddem. Wenni ixeddem yusi-d iga rxedmet-ines. Rxedmet-ines min teɛna, ad yas tsemma, ad yini min d as-d-nnan nitni. Wac kenniw teɛtaqadem ad yas tsemma ad yessiwer mliḥ gar-ifni? Yak twarim lmuḥakamat, twarim ssinimat iteggan, twarim s kulci. Donc, danitin, ad nlummet ixef-nneɣ danitin. Nefs cci yuqɛen ag umatneɣ Yusef Lɛesrud. Ḥetta umi t-ksin upubri, ssarsen-t gi ṭṭeyyara, gin-as ṣṣemṭet, ɛad i nessen iɛmiren necnin n tedwinat, qa iga-s qusi-nni, qa iga-s usigi. Necnin ira usin-d ad aneɣ-ksin umatneɣ zeg ufus, aḥa ten-ḍan ɣa mu as-qqaren ak ṣeɛyan iɛalawiyen, ak ṣeɛyan l'irhab. Donc, necnin negga mya nejmeɛ daɣ ixef-nneɣ, ɛad, yeɛni lmisaj a ssawaḍeɣ-t i yinni iqqaren qa necnin qa iḥeqqa ɣa neg u ntegg. Necnin ira usin-d ad aneɣ-ksin bnadem, usin-d ad aneɣ-ksin bnadem zeg ifassen. Xemri ɣaneɣ ci n nnuxba lmu'ahhala, niɣ ɣaneɣ ci n lḥajet siyasi, tjemmeɛ irifiyen danitin, hata fi umatneɣ ruɣ gi tsaɛet ɣas lekwaɣeḍ-ines. Uǧǧi wenni umi ɣ ssawareɣ, x ijj n lɛadad, aqa-ten ɣaneɣ danitin tsemma gi, aqa-ten ɣaneɣ da tsemma gi Bruxelles, gi Hulanda, gi Fransa, ɣ ipubriten n menḍar. Ur ksen-itseqsi bnadem. Ḥetta taqeɛ tsemma lefḍiḥet, ɛad i ɣa nessen iɛmiren uxennit necnin iḥeqqa qa win, qa yenna-s usinni. Fa tmenniɣ min yuqɛen amyanitin da, tsemma gi lberlaman, d min yuqɛen i umatneɣ Yusef Lɛesruti, bnadem ad k-s-itɛellem, bac d wara nneḍḍem, ur ǧi ci ḥetta taqeɛ, ɛad i d-ɣa nekka. Belɛaks, ad nekka qbel ma taqeɛ. Nnuqṭa wis tnayen ay aytma ḥennu mi xezzuɣ ad ssiwreɣ. Twarim s kulci mu'axxaran min itewqiɛen g Imzuren. Tɛeẓẓan xsen di wwura, teggen tehdid i temɣar, teggen tehdid i wessura, teggen tehdid i ḥamucen ikkuḥen. Xeččqen ijj n ṭṭerhib g Imzuren, gi madinat Imzuren. Niǧǧan ila ḥedd l'an ɛad aqa-t x lɛahd-ines, am ux irifiyen s kulci aqa-ten x lɛahd-nsen, illa beɛḍ tsemma ɣasen l'aɣraḍ nneḍen, men ɣir mi xeffɣen aytmatneɣ. Imzuren ay aytma ḥennu, d amezgaru teftaxer, tsemma tentami ɣer lmadina-nni, amux teftaxareɣ ad iriɣ d arifi. Imezwura ay aytma ḥennu, zeg wami ten-d-ijbed gi lweqt-nni umatneɣ Naṣer Zefzafi, li'anna itaweḍ-it rexbar anna itewqiɛ deg-sen temma, itewqiɛ deg-sen uqabu, tewqiɛen deg-s bezzaf n leḥwayej. Ifaḥ upubrisito temma anna iwdan-a nitin ur x-stxellan ci, amux irifiyen s kulci ur x-stxellan ci. Ijbed-iten s ij n lkalima tameẓyant, itcekkar ṣḥab imezwura. Ur din walu. Zeg wami d-issufeɣ ay aytma ḥennu lkalima-ya, ta rmexzen itentaqam deg-sen, itɛeẓẓa xsen di wewraq, ixeǧǧ tterhib, xuṣuṣan ruɣ yudef-d Ramaḍan, qarben-d laḥkam, bac fi ḥala mara yuqeɛ ci, issen ira ṣḥab imezwura tsemma ɣa d-ffɣen. Qqar-as i rmexzen-nni nitin aḥeffan, anna ṣḥab imezwura d irifiyen ammen kemmren. Ad ffɣen, raɣma lqamɛ, raɣma tterhib, raɣma tsemma, mux ma tḥesbet zeg uzeǧǧif-in, illa mara tekkset daneɣ azeǧǧif. Lqaḍiya, necni numen s lqaḍiya. Lqaḍiya numen zeg-s. Li'anna kenniw bac ad tɛedrem, belɛaks, danum teskarhem-aneɣ tsemma gi tmurt-nni, teskarhem-aneɣ gi yinni teḥkamen, teskarhem-aneɣ gi yinni issegwan tsemma tamurt-nni iǧǧan bari'a d pubrit. Fa daɣ ay aytma ḥennu, umi tsemma ɣa kemmren ccɣel-nsen zi ccabab-nneɣ, zi xirat n ccabab-nneɣ, ltaj'en ɣa iwessura, xalli d iwessura ɛtaqlen-ten, yeɛni Arif-nneɣ iqeddem iwessura, iqeddem iḥamucen d ikkuḥen, fa tṣewwer aḥamuc ɣa 17 sna, 13 sna, 12 sna, tsemma tekkes-as-t-id yemma-s seg ufus, tekk-it gi sṭafiṭ. Manaya s kulci, rxuf-a nitin zarɛen deg-neɣ, bac fi ḥala ma amkan mɛa lweqt, ur ǧi ɛad ad nekkar. Ur ǧi ɛad tsemma ad nekkar, ad nesxuyx rḥeqq-nneɣ. Necni rejdud-nneɣ gi 58, 59 ddun-ten ddan, gi 84 ddun-ten ddan, ammen ɛad netnekkar, ur ɛad ad nekkar. Min yuqɛen gi necni qa-t tsemma d walu, mara tqarent-t-id tsemma g min yuqɛen gi rejdud-nneɣ ginat. Gi 58, 59, 21, d 84, d zeg wami xen-teḥkamen. Zeg wami xen-teḥkamen iɛalawiyen-a nitin tsemma necni. Ixeṣṣa memnuɛ arifi ad yini kalimat lḥeqq. Min qqareɣ da nitin tḥemmaleɣ deg-s lmes'uliya ay aytma ḥennu, ssawareɣ da. Ssawareɣ daɣ ixef-inu. Ur ǧi ssawareɣ s isem n lḥirak cceɛbi niɣ ci n ḥajet. Nec qqareɣ min twariɣ nec. Nnuqṭa wis tlata ay aytma ḥennu. Ad mmutiɣ ɣa lxawana n taddart. Lxawana n taddart, nɣa yenɛer Arif ila yawm ddin. Netta d lmexzen, umi ɣa yefcer gi lluɛbat-ines ra yessewjad i aytmatneɣ lmuxtaṭafin, ifcer deg-sen, ila ḥedd l'an ɛad ur iqeddem wara d ij lḥujja. Deqqa belli ra iwdan-nni tsemma d infiṣaliyin, niɣ azzun lfitna, ur qeddmen wara d ij lḥujja. Ltaj'en danitin ɣa zzber, ḥaca ɣa d irin yinni d rechud, lakin lil'asaf ccadid, iwdan-a yinni ay aytma ḥennu, tentaman zi tmurt-nni n zi tmurt-nni mi x-ḍeḥḥan rejdud-nneɣ, u mi ɛad ḍeḥḥan ruxa ila ḥedd l'an aytmaten. Daɣ ad nessiwer ay aytma ḥennu x rechud n yazzun ad iɣaq aytmatneɣ, n yazzun ad iɣaq Arif ammen ikmer. D amezgaru mi zi ɣa nebda. Ad nebda s umatneɣ Aḥemjiq, nni n lbaydaq-nni wenni, umi qqan Muḥemmed Aberkan, nni tentaman zi madinat Driwec, u necni Driwec nessen-it tsemma Ira tqeddem yargazen, ḥaca wa lillah, tamurt n ddriwec, tqeddem ddeqanitin i yiwdan. Ssiyed aqa iqqar-ak nec ntamiɣ ssinni, ijja ad yini min ixes, necnin ṣḥab ddriwec nessen-iten. Inna-k a sidi, ira zzuǧeɣ jjemɛa, kemmreɣ ṣṣala ɣa juj, iga-yi tilifun ij n bnadem, inna-k dinni ij lmuḍahara gi Wlad Amɣar, sɣuyyiwen dinni x lḥuquq-nsen, kkaɣ nec ṭṭfeɣ-d abrid, ksiɣ-d lɛalam n Lmeɣrib bayna qawsayn, bac ad sɣuyyeɣ ra nec x lḥeqq-inu, ufiɣ dinni ci n laɛlam, tsemma la ɛalaqa tsemma ag lɛalam ufitar. Men beɛd, tfaja'eɣ, Nabil Aḥemjiq ikessi-d ɣay ccaqu d amezgaru. Ṣṣala gi jjemɛa tkemmer ɣa 2. Lmuḍahara tebda gi Wlad Amɣar ɣa 2:30. Bac ka tawḍeḍ zi lminṭaqa n Driwec ɣa Wlad Amɣar, ixess-ic ma yuqarib 2 sswayeɛ niɣ 3 n sswayeɛ. Maca nec dɣya tewḍeḍ-t-id. Ssneɣ uc d-issiwḍen dɣya. Issiweḍ-ic-d rmexzen, amya. Yeɛni uxelli tusid gi ṭṭeyyara u tiwḍeḍ tsemma gi tsaɛet-nni n teqqaḍ cek. Bac ad tinid Aḥemjiq ikessi-d ɣay ccaqu li'anna ksiɣ-d bandira n Lyuṭi. Ḥaca wa lillah. Aḥemjiq ura d lɛa'ila n Uḥemjiq ad tjerra ad teg manaya. Li'anna Aḥemjiq ḥda ɣas tiṭṭawin-a ɣi ɣaccen ikeccawen. Gi lmasira-nni nneɣ yaqqɛen, نحن لسنا انفصاليين, ǧiret-nni qbel, netta linsan lwaḥid ira yet'akkad nnas i aytmatneɣ, iqqar-asen: وإياكم ثم وإياكم ay aytma ḥennu, ad yas ci n bnadem, ci n bandira tsemma n Lmeɣrib, a ɣas iksi ci n bnadem c ufus-ines. Ixess-aneɣ iwdan a ɣa ten-neḥma. Donc, danitin كيف يعقل السيد danitin, qqaɣ-akum min inna ɣa mya nec ḥḍaɣ xes. Ẓrin tiṭṭawin-ina, tsemma tiṭṭawin-a n ɣaccen ikeccawen, ẓrin-t. Seǧǧeɣ s imeẓẓuɣen-nni. Anna ssiyed-a wanitin, iqqar-asen: وإياكم ثم وإياكم, ad iksi ci n bnadem fus-ines ɣa ci n linsan mara yusi-d iksi ci n bandira, wa min madɛna. كيف يعقل bnadem iqqar waranitin, nhar-anitin ad iǧerra ad iksi ccaqu? Wac ssiyed bnadem-nni mi ɣa yeǧǧa uɣembub-nni n lbara'a, wenni ad iksi ccaqu ɣa bnadem? Maca manaya s kulci ay aytma ḥennu, bac ad tessnem anna rmexzen aɛeffan, manaya ɣir iga-s ttexṭiṭ zi nhar amezgaru. U ssiyed-nni dɣa yasen ad yini wara, wenni ssiyed-nni ɣas ssawabiq. Wenni ɣas ssawabiq, iznuza lmuxeddirat, iteṭṭef-it rmexzen, danitin iqqar-as: ma ki ɣa n dirit, ma d ak-ṭebbqeɣ ttuhma ɣi xseɣ nec, li'anna ɣa qecɣaneɣ g ufus. Subḥan Llah lɛaḍim, ay aytma ḥennu, qaɛ yinan ɣa icehden ḍidd n aytmatneɣ, ɣasen ssawabiq, d icemkan, d ikruccan, ḥedd iznuza lqerqubi, ḥedd iznuza taḥcict, ḥedd itegrisa. Nefs cci n wenni umi qqan Fikri Lḥaki, wenni yaɣ ssiwreɣ. Li'anna tuqeɛ-ayi kis ij n ḥaja nec s ixef-inu. Agumatneɣ laṣriḥi d Naṣer Zefzafi g imezwar, tsemma ɣir ay iteg fus daɣ nneṣ, yazzu ad iwwet laṣriḥi. Iqqar-as qa nec ɣa-yi akid-k lmacakil, ussa min d as-d-ijebbed. Wac ay aytma ḥennu, dexxelna ɛlikum billah, Muḥemmed Laṣriḥi ad ijbed bnadem, Muḥemmed Laṣriḥi ad ikes ṣṣdeɛ g bnadem, ḥaca wa lillah. Lɛa'ila-nni ssneɣ-t. Ssneɣ-t u ssiyed-nni ssneɣ-t d aqdim. Wenni ssiyed-nni d rɛicat-inu ssneɣ-t. Ikkes-d ɣas taxedmit, mu ɣas qqan Fikri Lḥaki, itegg amya danitin bac ad ikkes taxedmit. Mara tẓim ssiyed-a wa ṣḥab imezwar qa ssnen-t. D iqessisen tsemma zi ssanitin ḥta da. Wanitin bra ma ad yaḥ ad iched, qqaɣ-akum x umatneɣ Naṣer Zefzafi, ɣa-yi akid tsemma nec inat. Ɣa-yi zdag-s lmewqif. Nec danitin ad ssiwreɣ, qqaɣ-akum min ẓriɣ. Ssiyed-a wa ay aytma ḥennu iznuza lqerqubi. Baba-s qa d aɛessas meɛruf. Itegg ijj n kamisita ɣ imqeǧǧden, bac ad immer tsemma ɣ iqessisen ssanitin, bac ad immer iqessisen ssa, ittuffa-d tipiččusin, zeɛma Ɛanṭar bnu Ceddad. Netta ɣa teṭṭfeḍ ad tzemmeḍ. Bnadem ma wanita ineqq seg ufus n rmexzen, li'anna yeznuza lqerqubi, d acemkar, itegrisa, iṭṭef-it rmexzen deg ufus, ma traḥeḍ ad tcehdeḍ tsemma ɣ ḍidd n yiwdan-ayina, niɣ a c-nɣeq. Itjerra anna ssiyid-a wa ay aytma ḥennu ur ǧi wahu, yinni dinni s kurci, itjerra ad yini anna ɣ iẓa Naṣer Zefzafi, iticc-as tinɛacin, i mu ɣas qqaren i Ḥasan Barba d Jamal Ṭulluḥ, bac ad skemḍen taddart-nni nni ǧǧan tsemma g Imzuren, taddart-nni n Bureɛras. Allahu akbar. Netta taddart-nni ay aytma ḥennu mi tekka lɛafit, tenni ira d ijj n lluɛba n ra yessewjed rmexzen n aḥeffan, ak s isɣaq aytmatneɣ. Aytmatneɣ akid-sen ddɛawi n lwalidin, ferten zi ttuhma-nni tenni, atafi ay aytma ḥennu ur ten-wwin ci ɣa Ɛukkaca, waw, atafi wwin-ten ɣer lmeḥkama ɛeskariya. Li'anna ɣir taddart-nni tenni ira ḍeḥḥan dinni s iwdan, ira ḍeḥḥan din s imxazniyen, ira zzun ad nɣen din imxazniyen, bac ad inin anna kenniw umi ra yemmut akum Muḥsin Fikri wa, necnin nɣi iman-nneɣ ijj n lɛadad n remxazniyat. Ad as-ttṣaɛtqen ttuhma n umatneɣ Naṣer Zefzafi. Waxxa. Mara kenniw teẓrim Naṣer Zefzafi iticc-as, qqaɣ-as-t ucemkar yanitin zeg Imzuren, bac ad ssnen aytmatneɣ s kurci tsemma min ituqiɛen. Mara umatneɣ Naṣer Zefzafi teẓrim-t beṣṣeḥ am uxeqqam kenniw, anna iticc tinɛacin i Ḥasan Barba d Jamal Ṭulluḥ, bac ad skemḍen taddart. Mani yeǧǧa Jamal Ṭulluḥ, mani yeǧǧa Ḥasan Barba, gi tsaɛet-a? Mara iwdan-ayina beṣṣeḥ ira iticc-asen Naṣer Zefzafi, kan ɛlihum ad irin gi Ɛukkaca, bac ad asen-isenneḍ rqaḍi, nni itḥakamen gi tsaɛet-a tanitin umatneɣ Naṣer Zefzafi gi Ɛukkaca. Ur ǧi ci ad ten-tḥakamem ijj gi Fas, ijj gi Meknas ad ten-tesqadim. Tsemma bac ur ṭṭfen ɛad ad tberr'en s umatneɣ Naṣer Zefzafi. Li'anna tessnem-t wenni mara tewwim-t id Ḥasan Barba niɣ d Ṭulluḥ, ad yini qa min teqqamem yax umatneɣ Naṣer Zefzafi d icettiḥen. Nefs cceyn nni yuqɛen ag umatneɣ n ɣa icehden, tsemma gi ljarima nni yuqɛen umatneɣ Ɛimad Lɛettabi. Mi ɣ d-yusa upubri ad icehhed, ira tɛarem teksim-t, d ucim-as 12 sna, nefs cceyn d as-tgim ruxa i Ḥasan Barba, nefs cceyn i d as-tgim i Ṭulluḥ. Lakin tawim-as-d ijj ucemkar, ijj-nt ḥaca wa lillah ad yiri d arifi, ḥaca wa lillah ad intama tsemma ɣer lmadina-nni ma is-ntamiɣ nec, n d-ixerqen tsemma labṭal, n d-ixerqen ccuhada. Tawim-t-id ɣa mu ɣas qqaren ɣa Ɛukkaca, bac ad yini anna nec ẓriɣ Naṣer Zefzafi iticc tinɛacin bac ad skemḍen taddart. Ḥaca wa lillah, Naṣer Zefzafi ad itjerra ad yini lkalima-ya tanitin. Ḥaca wa lillah. Ssiyed-a nessen-it, tessnem-t s kurci. Kurci manaya ay aytma ḥennu, bac ad tessnem anna rmexzen n aḥeffan, tiṭṭawin-ines aqa-ten tsemma gi ddrari-ya, yezzu mermi ten ɣa iɣaq dɣiya. Ixeddem ccɣer-ines dɣiya mermi ten ɣa iɣaq. Itawi-d rechhud nni ixeṣṣ netta. Itawi-d rechhud d icemkaren ɣasen ssawabiq. Ḥaca wa lillah ad yawi ci n unahem s leɛqel-ines, ad yas ad icehhed ḍidd n labriya-ayina. Ma ur ufin ḥedd seg icemkaren, tawin-d bnadem ixeddem ɣasen. Matalan, am ijj upulis wwin-t-id, ssirin-t-id ityaḍen gi mu ɣas qqaren gi lmeḥkama, inna-sen anna nec gin-ay tilifun, nnan-ay ad traḥeḍ, li'anna tuqeɛ lbelbala gi Lḥusima, ad nraḥ ad neɛtaqel Naṣer Zefzafi, u mi ɣa raḥeɣ, tṣar-d dagi di tizi bzeǧif, ur ssineɣ mani seg i tekka, ḥetta umi ufiɣ ixef-inu gi lbit n lxaṭer. Allahu akbar. Umi t-id ɣa ig rfiq, nneɛma sidi, isseqsa-t lbaydaq ameqqran, rqaḍi, ifriḍ-nnaṭ, inna-s mani c-ktin, inna-s ktin-ay ṭṭarf n taddart n Naṣer Zefzafi gi Sidi Ɛabid. Amux tessnem s kulci deg-kum, anna Naṣer Zefzafi U izeddeɣ ugi Sidi Ɛabid. Wwin-as-d umatneɣ Samir Iɣid, ma d win i c-yuktin? Yih, d win i d ayi-yuktin. Inna-s lmuḥami: kifac cek? Ur tessined ma is d ak-tekka di tiḥt umi d-tufid ixef-inek tewḍid? Da teqqared-as d win i d ayi-yuktin, mu ɣas tgid cek tessned tira d win i c-yuktin? Umi ɣa yaf itwaṭṭef, umi ɣa yaf itwaṭṭef. Alla iḥqa, alla iḥqa d ameddukel-inu, tsemma d ameddukel-inu wi t-iẓrin. Fa tṣewrem akidi ay aytma ḥennu, anna rechud i d-iwwi rmexzen, ǧerra nkessin dinni, tsemma ṣṣawt-nsen sɣu yiwen x lmuxtaṭafin, iqqas yih d cek. Teggen ttehdid i lmuxtaṭafin ger wesṭ lmeḥkama, u rqaḍi d lɣerraq, wara d ijj deg-sen ma yeǧerra, tsemma ad as-yini uɣa k-iǧǧi lḥeqq. Mizi ihejjem ij linsan, rmexzen s ixef-ines xemri ɣa yaf tsemma ad immet. Ur ǧǧa xeṣṣ nekkat ɣuyit waha. Donc, daɣ ay aytma ḥennu, qqaɣ-akum anna laḥkam gi lqarib ad irint. Fa ixeṣṣ-aneɣ necnin ma nessewjed ci n ḥajet tsemma nɣa neg men beɛd laḥkam ay aytma ḥennu suytma ḥennu. Mizi qqaɣ awar-a? Nec twariɣ laḥkam ad irint gi cchar-a nitin d ɣa yasen, mi ɣa yiri rkas lɛalam, tirin iwdan qaɛ rhan, tirin qaɛ iwdan rhan, xuṣuṣan ad tafid inni ci n parti daɣ ufitar, gi tsaɛet-nni i ɣa irint laḥkam. Mimi qqaɣ awar-a? Lianna teẓrim s kulci, umatneɣ Nabil Aḥemji, ira tbaɛen s ij n lɛadad n ttuham. Nhar-a nitin gin akis tlata n lǧelsat, dɣiya sseɛdaw, sseɛdaw. Naṣer Zefzafi ira waɛden-t ad as-t-sseɛdan. Ur ǧǧi waɛden-t. Nnan-as ad ak-t-sseɛdan, udyawaḍ tsemma twerreḍt deg-sen. Inna-s netta sseɛdan. Ta yessen ixef-ines uɣas bu ci n udyawaḍ itwerreḍ deg-sen. Ṣaren ur d as-t-sseɛdan tsemma walu zziman-ayenni. Ɣas ɛeddan dɣiya dɣiya, sseknan-aɣ-d lbaydaq-nni d-yusin daɣ ɣer lberlaman dɣiya bac ad yas tsemma ad ig tiwriqin-ines, bac tsemma ad bellɛen tamesrayt, bac ad ɛyan tsemma gi lmuxtaṭafin mu xsen. Fa da neqqar-as i lmexzen aḥeffan: أقسم بالله, wa xalli ssneɣ tsemma ad twaṭṭfeɣ da nitin g Urupa. Xalli ssneɣ ad twaṭṭfeɣ da. Lianna dewreɣ kulci ɛiffeɣ. Kulci ɛiffeɣ. Ujjiwneɣ zi kulci ṣafi. Ya lqunsuriyat-nni da nitin ma ten-tɛeẓmen. Yak lqunsuriyat-nni da nitin g Urupa, billahi ma ten-tɛeẓmen. Mara fi ḥala tjerr'en, tsemma ad ɛyan g aytmatneɣ, walaw ssneɣ manaya ad ayi-ikellef tsemma liɛdam, niɣ ad ayi-ikellef rḥebs, niɣ ikellef min ma yexs. Caraf liya ad iriɣ ag aytma ḥennu tsemma dinni. Niɣ g Wendreqqa. Qqaɣ-akum manaya nitin, neqqar-as-t i rmexzen aḥeffan, bac ur d as-iqqar ci yemken ur d-ǧǧif-ines, qa kksen ɛyaɣ mu xsen ad dewren ad udin. Belɛaks, ad tendmed lḥayat-inek tekmer. Lḥayat-inek tekmer, tsemma ad tendmed. Muhim, ɣaya daɣ ij nnuqṭa ay aytma ḥennu d aneggaru wa ssiwreɣ bac ur xkum tɛeṭṭa. Azzuɣ ad ɛareɣ x ḥullic, maca nɛareɣ, axs ɛareɣ s leɛqel. Inna-s aɣ ɣya ad tessiwred ag ij n bnadem ur itefhim. Luxayin ad ḥsaben anneɣ nteṭṭeḍ ifassen-nneɣ, lakin necnin nɛeyyeq zdag-sen. Nessen ṣṣaraḥa, nessen kulci. Inna-k a sidi Ḥullic يوجه استعطاف للملك من أجل العفو على المعتقلين الحراك الشعبي. Ḥullic iṭṭalab zi sseffaḥ bac ad yuc lɛafu i aytmatneɣ. Cni neqqar-as i Ḥullic, ur neḥdij bu lɛafu zi lmalik. Lianna aytmatneɣ mi gsen ituqiɛen, ssabab d netta ura d ccek. Cnin aytmatneɣ uɣas mi ɣ d asen ɣa ucen lɛafu. Li'anna aytmatneɣ ur ten-ṭṭifen bu takar n ddewla, ur ten-ṭṭifen bu takar n ipubriten, ur ten-ṭṭifen bu neqqen l'arwaḥ, ur ten-ṭṭifen bu teggen tqanitin n reḥwayej bac ad asen-yuc lɛafu. Wa innama belɛaks, iwdan-nni abriya, iwdan-nni staḥeqqen tsemma lwisam. Maca lil'asaf ccadid, lwisam ur t-iccen bu yinni is ɣu yiwen x rḥeqq, niɣ yinni ifeṭṭḥen lfasad, wa innama t-iccen ti Ssettati, t-iccen ti Niba, t-iccen ti Adduma, t-iccen ti Dunya Baṭma. Cekkni qqaren kalimat lḥeqq, niɣ ḥefḍen 60 ḥizb. Yinni ur d asen-t-iccen bu l'awsima, belɛaks, t-iccen-asen tsemma liɣtiṣab, t-iccen-asen tsemma ɣerrqen-ten. Danitin neqqar-as i Ḥullic, ata ḥata zun mi ɣa tḍeḥkeḍ. Cekk tcarkeḍ gi ljarima, li'anna cekk d nenni i d ssuq uqemmu-inek, d nenni qir as-faqan-aneɣ-d a 8 n ṣṣbeḥ, bac a ntarec, bac a narez manaya. Mux dak temsa nhar-a ɣa tased, ad tessiwred tsemma, cekk s isem n l'abriya? D manaya ay aytma ḥennu. Amux dakum nniɣ iǧini, tmenniɣ gi Ramaḍan ad tsemma ɣa nseččin rexbar d aṣebḥan. Bnadem ur iqeṭṭeɛ tsemma bu rayas, madam Ṛebbi lɛalamin iǧǧa, bnadem ur iqeṭṭeɛ bu rayas, ad yiri rxir in ca Llah, ur tefciret ci, ssneɣ ira bnadem itefcir, lakin fekkat ɣa cwiṭ tsemma gi lmuɛanat n sɛeddan aytmatneɣ rux rux gi tsaɛet tanitin gi rḥebs. Ad tafem ixef-nkum anna kenniw mi zi tḍeḥḥim, tsemma d walu ay aytma ḥennu, agmi tsemma n itekken x aytmatneɣ gi mu ɣa s-qqaren gi reḥbusat n ddul w lɛar. D manaya ay aytma ḥennu, a ckum iḥfeḍ Llah taɛala, ɣa cin tsaɛet n rxir in ca Llah. Taḥiyya.